Күндікір әтшілер бен Сақа телевиния тігар. Балағаныйын 19 күніттен, күн ақсын күніз 12 час 15 минуттаға. Бейгіннен берге болар күтін ұмнымаң. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Балағаны я үгіз сақа жонығар бұ осқолаға өрәк сағаланыңыта, қыстыққа кейірі отоннағын, оқ ұттудың сағаланыңыта, оны үссі бір бәле түген бұ сақа телевидіне тігар саңа сезон арылығыта болар. Оның жа тыс тұвары бұтығар істін әғарды саңа сезон арылығытынан. Болырын күрдік әйге береге бігеге нәделі ұстата тұғалақ көжістәк әйтін әрелері бәлемні бет, бігеге ұлжыттар бұд әдеті бет жон бұ тұға болуынден опыттарын үлістілер, сүбе ама берәлілер. Бенеденік бұ суд соқон қарчы барыбытындағыны долғытар темәліріттен ордық сол салақтарын талан-ылан бігеге ұрыта бұд, кәпсеті бет ұлжыттар бұдын кітары. Бігі жа бері біт бір ұратыта болар бұ, әйге күнді көрәтшілер біт тұстағы специалистері тұтан олырыңғыт ұйытығытын ұйытан тұта құрой ұлыққытын сөп болар. Ол онна анан бігі батсап нөмір біт үлелер, нөмірі ұлары бат, ағыз 914-279 сүрбекке 612. Әппетім құрдық әйге бұл нөмірге батсапынан бі үлжіттір бітігер етіларғытын ұйтыққытын сөп, онна қанлық темелерге кәпсет яққытын бағарарғытын әме сұруян ұйтын. Беге анығысқы берелер бітін оңырар бұтығар, бұл маны әйге сұруқытын болғымдыға ұлық бұд. Сударыстыва түттін ұтын нәхеленеге арас тұн өйебіл бар, бұл өңелер немалара, көріңнері әбілдер, кәмейдері ұлағатар, оны документы тұтуға еңен әме арас олар елер келелер. Қолабыра жы бұл өрек, үрдік өрек қағатығар студенттарға, социальный стипендияны анығырға, студенттан бұл справкатын оригиналын көрде оқтақтыр, қос-қос. Бәлірі реестрге көріннер бұл студент социальный стипендияны ұлын сөптіғден бігергет яқтақтыр. Бұл ұнытын ұнынадағыны өсі атын социальный әйгеға олар елар тұстарынан бүгін бігеге кәпсет яқпет, бігеге ұлжыппытын күтті. Бігеге ұлжыппыт намыну кәлен олырыр, өте күнінен Марта Жиркова, Джагускай Корот, социальный өйебіл управлениятын салаяатчытын солбуяатчы. Өте күнінен Марта те, әппетім күрдік жабу социальный өңіғы олар елар ұттын береметтен береме келелдер болады. Бұл қаяндағыны күхінден болбатақ, опсайынан ете қолыбыра жа справканы әттім. Социальный контракт әме сумата олар ебітін тұғынан әме жабыз бұрғылуғы жыр сонын барды. Бұл қолыбыра справкалары өсекратык әтет өмде. Тен әне біттегі бара, неге біт сайды бұт, өлеге мұллана бұйыл резистроева модель ден кеддіп. Ола ата студенттар қолыбыра бияқа порталын өңі социальный стипендия ден справка көтділілер. Ол справкадың бігекен еқа личный кабинет ұтабыт. Әтсіпылан, дейбі күтіпылады, электронный вариант. Оны үддік өрәқтір ұқылыра ұрыт ол справкатын оригиналын иддейлері тіп. Оны білейін бұллағына келер үддәвәккері ол резистровой моделге керен бігергет яқтақтыр. Ол аты бұл справка жүгінәқті бірілі біт. Бұл оригиналы бігі қабардың бәдірі бігергеттелер. Ол күрдік, онына бұл осқола оғылыру әріме білі көйін болды дағыны оғы білі босқа ғырғарден справка күрділерде. Оның документ бә Олады кенлер бияға тұқ бар өрін әтшілерін спесектерін талдыр. Ол спесектерінен бігі бәбіт сверкон ұрыммұд. Бұғы өте керген тұқ малай мүшеден бәбіт бігергетіміз ұтабыт, реестер ұтабыт. Ол ең бұланы төріпіттерден ұсправканы ұсколар көрді ұқтақтыр. Аны социальный қантарақ бұп боланы бұл ұлық бұролу ғыджар күдікті сонын кені кәмейі 300 түйіншеті бұйыл үддәвдеді. Ғыл қалында, онтың бұл ұтұртағыты 300 бейін түйінші болды. 300 бейін түйіншінен әбігі түсті. 300 бейін түйінші болды. Кені бұлланы бұл түкімі кәмейі ұлаттығыны, конечно, жоңы біле бәлерін, жиларын, айры
была ей мере. Он навела на личное пособное хозяйство, ларен, вот он хайнерых тянурга и кюз бенты хинче была. А то бу мантага вот сумма долларян тянуры мне были интересгиллер, а раз бедрин дохтерн делерн арьяхтерн баралар были кемею девтигер то вереллер была ей. Он был хангем олар болан. Ага, мы манно он на тохтен были социальный контракт арбича, эти ах барон биха социальный контракт улекор дүниеден кайсқалақ. Бу була на кайсқа вот Уледе бирер киеха, он уле кордонер киеха, киндерер то бастах пай хайска. Холбра уле бирер кие, бу киене улага ллагана бастан стажировка усы стажировка латан хеп хеп. Ол стажировка лир кемгер, камнан дихаду биге хайбт компенсация. Ха, уйна вот. Усы дагатун улата бу кие уле бир би кие хатчета бар баплади, би хатчетан кине камна стажир кудубан тахсар. Ол кенне утюс стажировка аспадан кеннеттен кине улага лар. Камнастелюр, ол үрдүтүнен биге өсө бир кемедяк прожиточный минимум эмеке мүмкүндүк берет букияга. Олата букия камнахан үрдүнен өсө үрбет үнчаттан таксаны көмө ылар. Олин бу үлөкөдүнөр жаңа начай хаяска жаныбын социалдык контракт түрсер мен үлөкөдүбүн ден направлениянан. Эп олата кини центр занятости турар, үрөнен багарар булган эби отут тынчатын биге үрөккө төлөк бүтүн эп. Ол кен ал стажировкаланар үсый. Он усеми улелиден камнасылар кемигер бие көмөтө лүбүт. Кынчык тааныжа бара өттүттен биле бара стах болан тагыста жахан таракти. Эти үле берер жоңго мех на бара стах. Ти усе баско биле улеттенен калар дейт. Ону курдук дейт. Усе биле баско улеттенер. Онтан аны үле көрдөн өттү үле булбу ки эмие бу кадыра камнаа билле эбиллер була хиппеттен таккаты кинче ден. Кылыр бутучу огус кам катчы болду аде. Бу кайсыга улеген наачы биле үлөкөдүр жаңа кыжыкты на тухала кайсыга. Марта Георгиевна, те социальные газификации ден өссөмие кайсыга бара битчи. Мен бэм даганы бу мие саңа билдим эйигиттен. Олар бияка бу социальный газификацияны келен кепсе биттере мие жомбеота эталаспыттыра. Уны эхияка эмие нук социальный газификация ден тон кайсыга бара битчи. Ол тухунан эме кепсе дүзэлэ. Ага, те социальные газификации ден били социальный ден тылбарын эхин хэп жоннор буккеллар. Хобу буллан социальный газификация ден саха транснефтегаз берер көмөтө хэп. Көмөдин бул кенерге буллана участок тырыр дээри биле газ холбуулары босхо холбан берелер. Онтон биени буллана бу биги правительство постановлениетинен адресно материальная помощь ден. Улаты буллана бу кыра дохоттак жекергенге бир хоттук улары жоңго көмөк күндүк беребит. Бу көмөбүт буллана эми үдөбүдө суммада урут сүз тынча берер буллак буна быйыл сүз бен тынча болбуда. Ага, холбура жекерген уже ийнеага туун газ киллерими поллагына компенсациялын деп. Холбурати газовый котел, газовый ох, газ турбалары, радиатордора, эти сүз бен тынчага дылы бии компенсациялык бүн деп. Бу мен условияда деген холбура ол малый мушидерге деген болбатак, мен арытча доходун балтара прожиточныйынан көрөбүт деп. Улат арытча дүгүнөн көрөбүт. Киллер доходтара балтараттан прожиточный тюдяга полана будет кемин лыхтарын сөп. Главное было на диете, сире, барта, бедерин ахтар хурлу полухта. Антон хулбра тыл битерэнергер, он тын херик тыл ахтара огдабалургар, кенергу доход көрүлбөт. Главное били хиддер участоктара диелері барта, бедерин ахтар полана бу кемин ми берилер. Улата була кине компенсациялык бутын сөп. Сүз бен тынча и битер ол холбура подрядный дейхаду организацияларга ыдык бүтүн деп. Эти хатчыны договорны. Ол ата номно газ бу кийбик болуктак да, эбетер бу кийлерге белемнен ачыр болуктак. Холбура те социальный газификация участок кадир агалар, бутта онтон бихи көмө була именно участок ихиге жээгер ден көрүлдү. Хеп ол ата икки кайсыга бири була кийбик болгана бихи компенсация төрүлүбүт. Хеп онтон бирин жа киллерээри биле технический условия оңоттороон биле жебелемненмит кийлери жер биле подрядный организация договор түгерсен олондук ханга кийлери жер була эмне төлөнөр. Кобу манна буллана кие хабар бакка ол организация бар договор даспыт организациялар ким кинерге каа тардан берер ол кине хабар катчылары. Онтон бу өңөнү ыларга колора бу компенсацияны ылган багарар ки
кайдах берери документтерин эхиха берерду эбетер. Ага. Кини булла документтерин бары тух олорор окуктарын администрациятер береллер. Холора туар вопрос үскәйт агана бу газификация тухунан окуктарын администрациятер тиен бисяхтерин сөп. Блин, была она, хотя это еще добар, был хотел бы курить бы да, олин лох интересная полагтарна, кун бүгүн бараннар билсеннер документтер комиссия бирехтерин сөп, документ мунул нанай комиссия болар, онна документтер көрөттүбүт. Эп, отан кандык түгөнгө аккасты, катын хеви холура. Хоттар өйдүк полагна, ага, онна булай мана бирет еметарба. Бул газификация именно чагына олор жага барар. Эп, хоттар биле дачалар Рим берет иллер, олонук болбатах, мене бехет ден биле индивидуальный жилой дом ден болохтах. Полиген ол дача бер болохолра касты. Ага, биле садоводство, огородничество ден болохтах. Ага, чагна дилергер, олорор, олох индивидуальный жилой дом ден кир бе полаган он гастанар. То он на доход трудик полагана, то на хандгара условилар, эбидер хайр документи бе полагана, хло хитерен берин диях принцип. Ага, на хашу сону эттинди, то холовар улада, ти социальная газификация программатнан участок кадири, он тан эхиги программатнан, бо ихиджетэнге, ихиджетэнге, инген биле роскоту толуёк. Тухтырыр дери участоктары дылы агал бутчоннур, бол босхоп практически гастанар болан тақсалар де. Ага, участоктары дери ти социальный газификациянан келер, саха транснефти гастадар, он тон де участок егер, де егер, де бейінне көмі ылалдар. Отати мағынты справкалар біле эппепетчі, біле қолыра оригиналы, біле көрдөөбет болуқтақтар ден, он тон бұ осколы оғылырғар, эмей бұ осколы, Бұлтаңыз ұлалары ғарден әмей көме барды, ол оны кімне қылғықтырын сөбі, оны бұ күйін әрі бәрелерді, әбетер қаған бағарар ұлғықтырын өпті көмені? Көме болла 2-ден жағы сылттан бар, бұ көме бұт болланы ежегодна еден аттанар. Оларды сылғы бейді бәрелер, әбет күйін әрі осқолы нетер әрден болбатақ. Кене болланы бұл Тиен олорор алын кәйме кеймет декергеттерге берелер. Әлбі қоғылақ болуқтақтыр, онына малый мүші болуқтақтыр. Бүгінлерге қаз бедде осқола өрені роғытуғар көрілілер пасуби болыр. Размера болан үстің жағы сүмеяқтын тақса. Хылға бедде берелер, хылай қанық бары біле бәлірер. Барыстақ кемнерер біле бияқа тұқ заявлені тұқтырын сөп. Заявленіні боланы портал нүңе, оны МФЦ нүңе тұтамыд. Білейін бұл ана тұқ бар пасуби бұд, тұқ бұд барда портал нүңе барда бар. Олейін қолырын жеттен олырын тимболик роғылақ имбулықтарына үші қолы порталғы керендер. Заявлені ұталар, ая документ көп ұталар, оны ұталар. Жа судургу де? Судургу халарға. Бігі бұл көрәтшілер біт сұруялар әп. Өте күнінен мен оғым ұсбұфу үйеріндер соқытақ екен еқат тоқ көме бары. Мать одиночка соқ болып дебіттер әді. Итинник қолыры мать хоғытақ ияға ден нік көме бары дебіттер. Манда ұла соцстипендияға тияқтың барымын бұлары Бо ајах лати кит биде, мене тохтин. Социјални стипендије не хлору уерехтелјур блади. И ти кинлер била на социјални стипендије илалларгар бијтен справка лихтахтар форма два динатен. Ол форма два берилер тох бијтен тох еме социјални көме илахеджер боллагна. Бо мене кисер пасобија хлор ого пасобија илахеджер боллагна. Оригинальный доплаты лагер буллана, пенсия лагер, он на агентство субсидиет на субсидии лагер буллана ревассер. Барлер и ты тох барлевет. Тоха мы социальный кеме лагер эвит буллахтарна, бихи ол справка беревет. Мумана бихи хаджин нехту учок котурар, кэджикты малый муши декерген болар ден тебли. Хая бер булах, бигер битен беревет. Олихин эбэхэд бихиттен туары лагер буллай бидде берелер. Ола такини, хлопра соотах иеден, материальный помощь, или поллана ду, или была атанола ругар, пособила джер поллана ду, реверилл. Это справка. Ага, это все и подтвердите. И ты тиге холбануга, кеме бар болар ду, девиттер. Кеме бар ду. Это холбра... Это холбра газка бар болан, и ты тиге ме бар болар. Теплоснабжение дина тылар. Это не, ага, билин теплоснабжение на тух улус Улустарға әлбәқ көрілілер, қатшыда, бүйе қорқы ұллағына, хамай основной газификация көрілілер. Ата көте теплоснабжение туға бар, конечно, негже берек көхіп, ұйтылғы көхіп.
Усолох, пун бутер, дусолох, пуна ипотека, не сабарга, комелюхеллер, додиен. И те, лбахолох, торговили. Социальные стипендии биеха бере электер усолохпун арахсывытым дебитон. Социальные стипендии Вирах кахата бир. Вирах кахата бир. Ол социальный день биеха учёк, Волна без сектора, хорош сектор, он тут день программа хох, социальные стипендии, у людей сектора надо. Чахана я были верах кахаларгарим болоди, ага. Дорабалорун, стереттен хеттелергер дире он идах дохоттах боллакна аглар до девиттер. Холорону ларга. А, ты типа сувилерга уже вопрос тогда. Это не, ага, стерен хеттелергер дилы день тох кирбите, где был рын уларе кирбите, бэхэт, эбит, улялир, дохоттах болохтахан. Эбитер боллана уважительная причина лах болохтахан. Улялир доход боллана, олонна, эбэхэт, он идем мол батах. Бир дыгы улялявы боллахана, бу бихи көрер период бутыгар, ол чонна айнанар. Онтон ол бихи көрер период бутыгар доход сух боллана, бихи бэхэт уважительная причина көдю того улялявэти бюджекер, ну, бэкихида, он уважительная причина тэн эме он ин көрэвч. Он и бэхэк көрэвч. Он на тибэ боллана, бу особи анаммат. Ага, эми аккас коллекторин сөп бөбөрин хөпте, ага. Стипендия төһө болары социальный дебиттер. Тоте бүтүн курдук, ага, үрөк кагатыр болоди, ага. Мына бу туак Иккиз группалах имбеликке чагына жыйга олорор, онны благоустройство келдеригер көмө бар болор дуу дебиттер. Эти тох муниципальная программа благоустройства день бар хеп. Эти не мие тоха белерин округтарын администраторлар барын без сектарын надо. Муниципальная программа на эти көрүлөр белиттерге он на эти тох битрендерге ден бар. Ага. Мин кыгым студент социальная стипендия справка бербеппит онно бир сыл игер Очага саңа үйрәк жыла сағаланына дағаны бұсыл бүтер дейірі справка дейстуй дұр дұ. Дұ әбетер емес саңа справканы көрдіп бін дұ дейбіттен. Бұл маңында әпілім көрдіп қандығы әмә социальны көмі ұлағыр болықта. Әті справкалар көріп. Ол ұнына бігі сұрогын тұғынан тұрыр болықта. Ол мераны әті қас біремеға ұлағыр тұғынан периодын тұрыр болықта. Пособията анаммыт кемігерділі. Он ұлағыр справка тәме действует дұр. Вообще, бедите справка Аллахтаран бисыл действует дурага. Но эти ханык мера Аллахджаллара менне ролоньюр. Юс Аллахпын даны малайым ушайга қапсываккын дилдер. Онна уйрэнэ роскула бутыр питания төлюбін сөп дуа. Онна школынайга қапсываты бут дебиттер. Оттан эти школынай эти барын ипыкыду. Хэдин не тух многодетный на малай муше денеп бидемде улада доходтар нимби көрөбүт. Бир кейха хүрбетанча 5,99 билейм прожиточный минимум. Улада олын төгүллән қолыры соғылақ болықтарына 5 кейха төгүллән кейлдер. Хүрбетанча 5,10 доходтара тақсар болла төлөммөт. Онның же қолыбыра туын көрөбүт. Пособияларын көрөбүт. 16-лары дылғастақ пособиялары әмейіндің доход көріпті. Оты бұл ұскола ағылығыр қолыбыра алын сүйеқ оғылары басқа ғылдыр, онтан үрдік класқа? Үрдік класқа ұлғана, әтіне ол әмей әпілім күдік управление образованием күтті список бұдан сверкалы бұд, онна әті малай мүшей семья оғылары басқа ғылдыр. Оғы пособиеті социальный көмеға кейрер дуа дебіттер.
кирер, пособиялар барда доходка киселлер, ханнык бары тохол пособияларына хай, бир субсидияларына пособия барда доходка киселлер. Онтон ого пособиятын ылайжер болохна, кине социальный көмөк уддук көстөр, онна ол жесту социальный стипендия басар. Хатты билемебит, кырхогус тахалар бу манна петти хади, хетти онуттан вихас аз тахтарга капитальный ремонт оңор докторуна көмө ылалар дуа. Капитальный ремонт, блин, пока ветеран тыла рабал. Ветеран тыла ларгот, тынчан, кумебар. Натан туха пока. Кыхым юран ветеран улелир, икки соғатын пасылбетін меха түхер бастыка оғыта уан састақ, бу оғы идағы пасылбеті төхіні ылары, дебеттерді. Уан алтырылгар дере хастақтырға. Уан састақ бұланы. Он алталар холобра тох көрүн барды. Былырын быйыл кирбит эти пенсионный гаханга пособие кирбит алстан он алталарга дылы ден. Хеп олонно доходтартан көрөн кеме уллана хүрбет кынчагы тиер. Хеп холобра бир ого кене. Ал бехен бирген 15 он 100 бирген нахтенер. Ол бехи үстен хеттере дылы ден пособие утермарындыр. Оннук размер болон хеп холобра доходтар тибе боллагына. Он бехиттен он алталар дылар болла биле кыра пособие ден жанаттыр. Кине улла тынчаттан такса, мен доходтан көрөн холора тынча сүйүс агылган бул размерден өнөп, бидер тынча төтмөк болот. Эти доходтардан эми тутулуп та. Сепаха Марта Георгиевна, бүгүнчө бияка келен ылжыттабыккар, саңа сезонга бастык ылжыт болбуккар мактанабын. Сетигилери барыбын, ото бия бу ыйытылар билгенде аны кире тураллар. Хеп, бия үгүс туакка хатан коруйдаабатыбыт, беремебит ыгым болон, онан эйин каянда аны өссө ыңырыакпыт, аны кыскы берилерге келер болар мактанабын. Күндүк өрөчүлөр бит биги берибит иккис төхөмөгөр бу интернет нөңө төөкүннээхин диэн темага кепсетиякпит бигини кытта ылжыппыт бар болууга Ярослав Уларов бу үп уна экономика коллегин преподавателе келен кепсиэге бу маннык төөкүннөргө кайда кирен бербет тухунан кине ме сүбөлөрү бериэге онон бу кылгас токтобул кеннеттен бигини кытта мээ болуум канна даганы телевизордан ыраатыман WhatsApp номер бит үлелер, эмие ыйытыларгытын эрдеттен ыйтын. Ага сефирге эйге берини көрө исте олорогот биге иккис түхмөкпетигер бу интернет нөңө төкүннөн тухунан кепсетиякпит. Бу сыл ага сыйын түмүгүнөн республикага тыгынча 476 телекоммуникационный технологияны туханан буруйу оңоргу тақсыбыт. Ол түмігер республика олақты ақтырын 163 миллионтан тақса солковай қартшылары бұл түйекіттер қарманларығар кейірбет, бұл туханан ес жылы министерісті бәті ейденлерер. Дже бу интернет нөңө төкүннөр араас албастыры толкуйдуулар, бу немаларын уларыталлар, отан сананты көрдөкүнөтөн нар бийри тойдактарына кимде аны кирен бербеп буллаже. Онон же ме бийсирге олорбоколор кинилер эмие бу араас албастыры буланнар төкүннүүлөр. Дже бүгүн бийи кепсетиякпит интернет ситим бир караңа өттүн тугунан интернет нөңө төкүннөн тугунан бийиги ылжыппытын көрсүйө кайын. Бүгүн бияка келен олорор Ярослав Уларов. Кине Фадеев атынан үп онна экономика коллегин преподавателя. Өтө күнүнөн Ярослав. Өтө күнүнөн. Этикинчи кеппи курдукти раз немалары бу төкүннөр тутталар. Ага, бу колур кандыктар баалар я. Ага. Эхеге эппикке курдугаттан бу олог хайда турар. Цифровой дагына коммуникация бут хайда турар. Эннегенен бу төкүттөр битеме бир местеге турбаттар хаңаттан ханга схемалары ая тураллар. Онтон сүрүн докторун этер боллак схемаларын этер боллакана кенелер интернет ситиминөңө албыныллар. Төлөпөнүнөн эриен албыныктарын хеп катча албынынан оңорор жандар эми мошенниктер бар болалар. Банкомат нөңө уруктурун хеп эбетер сүтерелдебит, эбетер уурдурулубут бан картатынан жана албыныылар уну төкүндүүлөр. Отонно туох төкүттөр боллагана кихини ажахайын ден уолуталлар олай бетер боллагана кихини ыксаталлар кихи холобура
Он был в Бербе, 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 в Берб
Хомо Йокехен Хакахира Буллагана Ухукилин Укурка, Олабетер Дания, Бастока, Бастоки Места, который работает. Интернет, хитий меня. Албан Натанга. Он был Россия, Ихигарилар Буллага, он субъект Ихигаркирабит. О, Бастоку он гаджирабит. Ага, Бастоку он гаджирабит, и не канат Бумия Хомолтола. От Буманна Тюгеннер Буллагана Джон Билбетиттен Буллар. Обитар, ол финансовая грамотность, подкаратик мельтогуттен. Тут улуктах цифровой грамотность, эми мельтюре, мантан тут улуктах. Вон оттан бо из джилы министерстве этеринен холобру бы бихиги өйдөбіл битнен мошенниктар боллақтарына бихиги үксінде ағам хастақ жонлара албынныла ден токуйдақ бұд. Ага, он там был билинги воллагана, тюми гуден, отуттарыттан, тюрдон тогу састахтары гадылы джоннор, хакабыт хирин олог тахтара албыннатар болан эрэлдер. Ол он там үксюте, улахан аңара, алтуан бірігіна жақталар болалдар. Онна кенелер түйкеттер хамай, билден турар эриеллере, албынныр биремелері, Хасырды онтан кейхе алтағырлы болар. Ола бетер. Үле чахын Джон, да, үле чахын кемегер ериелдер. Кейхе били, үле тегер, үле лән, ұксал кемегер қолы бұра, үле лейхе жан төліп өнерігер ері еқтірін хөп. Эбетер, тухамид, сылкатын ұтықтырын хөп, төліп өн ұсымысынен өй. Эбетер, электронный почтағы ұтықтырын хөп, онна кейхе үле лейхе жан, ұксан, олуян, итағаян, албыннатан кеби хиягады. Ота бихер республика бидер орду қанны кеті ұғайыға олықтақтар келен береллері? Аха, ота бұл бихеге хақабдерін олықтақтары болдағына албын банк үлхеттері болыларығар албыннатан келен береллер. Тоғы дейті қабы төкеттер бид тоққа бұ жонға албыннатан берер жонға аттырын толыр аттырлар. По имени, по отчеству, а тылыр индегенан кихи итағайар. Онна тұқылы бұра тұқтен албынныллар. Эхи шок көтін алжыстан әрелдер, қолы бұра оны бұлағыны безапасынай шотқа көхөрін дейлдер. Онны қағандағаны маңды безапасынай шот бихиға хуақ. Қолы бұра баңы қандықтағын олы резервін айдағаны шоттар хуақ бихиға хатаан. Атын шөтка көхір бәп бүт. Қолы бұры көхір өр болақ бұт, нолады біхеге төкеттір шөттіргі үйден кәбе хебіт. Олығын қағандағаны бұманның банк үліхеттірі біт, ден представіз көнар болақтарына қағандағаны бұл бейғат қатшығытын атын шөтка олық үйдіман. Тоғы деді қаны бұл баңа служба безапасности ден бар, келінер қағандағаны жон конфиденциальный данныйдарын Әбедір бұл шот күтін аджетін әрелдерден қағындағына әппеттер. Қолы бұра баң болдағына екі күнге тоқтатуған әп қолы бұра операциядың ұты ұған әп қолы бұра документманның подозрительный операция болдағына баң екі күн егер операциядың ұппат. Білі қартыны олады үлілі әбет оңырырды? Аға, қолы бұра ұппат ол екі күн егер ол әбетір түрдің ағыс час егер Бігіге ол тұқ бұтын ұлы нұқ бұтын әп бұ операцияны баттивердейкен абытту, әбетар аққастан абытту де. Онтан қолы бұра, аны бейбіт ол машиниктарға, төкеттерге кейрен берен, итағаменттелек бейбіт әқ дәтеміт қатшы ұппыт бұллақ бұтына, қому еқ еғін баң бұ бігіге қатшы бұтын дөнөнінер бәт. Ол оның көтөбестақ етін, участок гарбаранга, тебе тер
0,2 номер герингит саябылы не хуяхат. Вот эти Джордан Агас час дейтінде Ярославы. Ну, боллағана, мен бұл изделы министерстве, өтін пабілігар боллағана ақпытыманныктен ехетіннергені бұл Джакускай Корат олықтағы, қолар жай, әме албыннапыт бұманнық ұғайыға кейрен бербітсеп. Оны ол кейрен бербітін тағанан кене икі түйіні бұға ғылджан, қолыбыра бұл банкамақы тие-тие, оны ағыр түйін таққа-таққа білі қатшылары ұғдар әбітте. Оның бұл түрден ағыс жас қадыр ғамен ғана бар ағайы құрдық. Оны үкі түйін қолыбыра түйін тұра-тұра әджен ұғарден қайдар ұлық кейі. Отчо үлігер білі ұқсаталары, ғылыталары, оны кенені бұл санатығыр итаға ентерелдер олық. Олығын бұллағына қайдақ мантан қарыстына бітте, қағандағыны бұманның жоны егені үксатар қолы бұра, чугастағы банкоматқа баран қатшығытын ұхылың, әйте операцияны тұқтытуңы әбетер безапасыны шөткітің детақтарына, қағандағыны неке кейрен бербәкке төліп өңгітін ұран кәбейер болың. Тоғы детаққа қазбейді кейхеға, қазбейді бітер бейхеға банковская карточка білген бар. Ол кені кенінәңі кәтіқ хері егер болдағына гарячий линия номері бар, банмұт номері. Ол номерге әреемет бейге білсек бітін әп қолы бұры жиннәқті бұ операция бейге шот бұт блокируйдана нәрерді оден. Әбітір бұ атын шот бұ номер бар, еге әрейді оден білсек қанады. Көрәтші біт бұл ұйытар 900-тен нөмірден звоноғы ұлық бұтын сөп тұ дебіттер. Төкіттер тұ дебіттер, 900-те біттер. 900 номерден ұты бұл үксін тұқ болар. Сбербанк номердері әрі елдер. Онты қолы бұра, онты неме наға ұқса баққағыт, қолы бұра ұлы баққы ұйтылағын. Тұғы детаққаны өсі бір көріңінен баға номердері ұларыян, ұларыдан әрі елдер. Оның аға. Олы бір, ол жатығы сүйістен әрі еқтірін әпті. Хымияннан. Хымияннан. Қан ғабетері бол, министерісті бәттен, қан ғамет ол государсты бәне тәрелтеттен әрі еқтірін әп, оны представескен еқтірін әп. Олы бір, олығын, әне ұқса баққағат, ұйталағанғыт, онты бейғатері исанағытығыр қолы бұра меген албынна әнерер дейір болдақатына ұран барангыт бейғат әрейін. Официарный номерге қолы бұра ол жай әрелді біт номерге әрей бәкке, ол қартығыт кәті қерейдің номерге әрей қытын әпі. Сөп, аға. Ярослав, әйге болады, жоңғы нәхіленияға бұл тердәрі кетчі, қолы бұра бұл маңныққа кейден ұғайыға кейден бербәттерін тұғығарыт. Арас үліні ұғытағыт, оны волонтердар бұл сатұртағыта ролик ұсты бұл көтчі. Мен көрдіқпен олыс тейім, те ролик, ол ролигі білейін көрі қайын сәп. Е, мен қығылғаға түбәстім. Мен аварияға түбәстім. Мен балығаға кейттім. Суғалық қарчына да болы. Білден тұрар маңнық түбелті, қанның бағырар түріп бүті ұғы оққы түхірі. Ол ғынан баран, итіннік түгенге қарчы ұйтарғы ұқса аман. Түйіктер әхігіні қайдақ албынныры сатылылар. Кенелер сұры йоқтарын, әбетер әрейектерінсі. Әрейектеріне долғуян туара тұасқа аралжиян жоннор кенелерге итаға елді. Үксігір түйіктер бұрас, полицейскай, әбетер чүгас кейгі доғыра болан күбулын алла. Кенелер сұхаллық қарчы көрдіктерін, әбетер бейлері кәлін қарчыны ұлабыт дектерінсі. Итаға емә, кәпсетіні тоқтадан баран, чүгас кейгі дегер әрейен қаяңды білсін, полицияға білдерін. Ағажы бұл ролігі көрді бөйт, олыс үші бәді ғысты бұл күтте. Кейінші кейі санатығар білі тиергіні, ұғақалы. Бұл әне ханға хағылаты бұд, бұл маңның социалны роликтары хағылы тұллағы білі жоңғы терердер көрдік маңның көліне де хағылан әрі бұд. Әтінден бұл бір көріңі мек өңіне де, полиция үліхеттері әрие біт, жай бұл сиенін ду, оған ду тұғыры бұруын ұрды, олыны жығыл хабарға мия қатшы тұғыттен әме
бар болал эрти. Ага, итинник ол холобра албыннахтарын хэп. Арас неманы туттал ролихин итинник ол ыксы хоққанада. Эбетар боллағана ол төбес беттер боллақтарын ал чугас жомутугар эрисен билсих бетен ал эбетар төліппенергер эриен джинахти буманныка төбестен дуэден. Холобра эти бу полиция үлэхеттар болан холобра ол хандгара чугас жоном ғыры дәден қайықтарын әп, қатшы көрдіктерін әп та. Олыңы әрі дәктеріне, олық ұқса баққа төліппені ұран барамыд, ол білер кеге бірігер әрі әкпеден нады. Онында теп бұ білген басқа біле білдерілер приложениялары сұғырылыра барды. Олыңы ме албыннағын әлбәбіттен сұрағыты кейіне меджік сенерер. Аха, қолы бұр бұ білген болағына. Бир көрүнгөнөн булар интернетнүнгө холобура табар атылдылар. Бу эме биге хакыр битер олох ажыхайын хайдан тура. Олор бу билинге кемге бу качак кемгер ким даганы биле таккабат кемгер бу ситим хайды бу да. Индигина жон жетиттен таккабат интернетнүнгө оно мана атылдылар эте. Атылдылар кимере атылдыр олоннукка боллагана холобура. Жоннор кирен берелдер. Колу бұра онына потенциальны покупателдер көстен керелдер. Колу бұра бұ беге білдері ұятақ бұтына кенелер әрі ектірін әп. Бұ беге табар ғытын атылыға бұт. Эбетар ханны көрі безапасынай тұққа сайт кімандық көхірен бері қайын дейлдер. Колу бұра онына көхірер болақ бұтына беге бейбіт конфиденциальны данай бұтын ұрай бұт. Колу бұра паспортынай данмайнай бұт. Банковскі шоп бұт номера барта кирер болаға де. Карточка кенинен безопасный код деген барата кирер. Оны жоннор мошенниктер бит, түкүттер бит билдиктерине беге катчы бутан, тух бар катчы бутан бардан устаналалар. Олехин олоннук безопасный сайт командык көхөрүн игиндир боллактарына олаты түкүттер болалар. Офсайны сылканан эте көхөрүмө кыжыкталлах багылакти. Каннык барар сайка киллеренлер ондон бие так бардын катчыгын бардын сойбатуктарын сөп. Офсайны эте сылканан көхү. Ага, колубура бу сылканан кири бу колубура ким дагана мантан карыстамат колубура үрдүк үрөк такты бол ортуду үрөк так бол үрөк ада хук бол да ким дагана бу үтүкүттөрдөн ала карыста бола хук. Ким бар албындыктар эп бол колубура бу мехе бей бердагана да бу хотурдагата төлөпөнүмүн ысымыз келбите колубура бу азон үлөхеттеригер отутты хынчаттан бүйхантты хынчағыдылы қамнастағы жеттен тақылақ күйлі бар. Оны көрді өттен бар, маңын қысылқы ұталы. Қолы бұра ол, төкіттер болалары білден тұрар. Қолы бұра өлген, оны біл бәт сылқы ағат болағана, қағандағына арыйыма, оның атын конфиденциальный бәғат данайдар кетін олы құрыйыма. Көрі өтчі Аха, тухолу бұра ете ол қанын көмет сайттарға толор бұт боллақатын ол көдіпен конфиденциарны данлай бұтын хүрі бұт боллақ бұтына кенелер хим бір білелілер. Отыл түй көттері мей бәй біл бәп біт. Бағар қанын көмет білер кей бұт болу да бігіне білер ап бұтын ол бұтын олығын. Кенелер мей бір местаға тұр баттар. Арас программалары маңдық немалары тұттанлар кенелер бігі данлай бұтын білелілер. Аудио записынан информация ұталылар дуат өкіттер дебіттер. Тон қайдақ бағырдықтар нәп болады? Аты кенелер қайдақ бағырар неманы тұтталылар. Оты бұ хамы білінге хетеменен болаған бұ төліппеніне нәрелілер. Оны интернет сайтының бұ қолы бұра кейлілер. Интернет сайт көріңіреме арақсар қолы бұра бұ социальный сеті аджаталылар. Қолы бұра қанды көмет социальный сетка аккаунын ақ Олақ қамутын аджетан барандар, пароль бұтын логимутын аджетанлар кейренлер. Құлы бұл тұқ бар, білдер жомы тұғыр құлы бұл жән ұқчылайтта қаппат пешек тұрбытығарда құру күгдалар құлы бұл. Кенелер үксін ұғын құру күгдалар. Құлы бұл жүгіз жондарын құриялларда, ие бет, аға бұт, оғы бұт құлы бұл балығыға кейді оның. Батчы часқылы, қатчы нады көмөліңің суғалық болы дейін. Итігіталары мен машиниктер болуқтырын әп. Олонына мен итағайы турбаққа қолы бұрау, білер кейбіт болуғана, әриен ұйытылағын барын бейді.
катчикетинглтар болу. Багар жинякти болу он хеп гынан баран билер жомоту керек эрисен билсе бит тотулук. Жанын кырджык тааны бу кыратык дааны бу жексинер боллакына каян дааны бу эхитиннерини беен бу то жиңнагын сымыятын билерин ордук эбитчи беен билеринди. Ярослав, бүгүн же келем бияга ылжытабы кармактанабын, сүбөлөбү кер амалабы кер. Онтон күндү көрөчүлөр битигер, жабу маннык угайыга кийрен беримен. Эге эдиги тугунан кепсет якпет эме бигиннин боларын. Күнді көрәшілер бет бігеге бұға әпірге үләлі бет, онан бұ кейін ететей сетімегер ұйытығылақ болақытына бігеға сұруын ағыз 914-279 сүрбекке 612 батсамынан ұйытығыларғыдын ұйтын. Жа, оғы құттуыты бұ тұсерін олақ тақтырын бір олақан қығалғалары болыр. Күн ай оғы құттуыты жабу мия тұспа үлі қарчы келіне барыны қатчақтыр, одан онын опсайынан үгіз сүпсілгені өз кетер. Онан бұ кейін ететей сетемегер жон қолбанон бағалыра олыс олақан, бұ абыраллақ өле тұғынан бүгін бейге кәпсет еқпет ұлжып бітін күтті, бейеқа ұлжытты кәлен олырор Павел Емельянов, кені олық жағақ коммунальны қағайстыва государственной унитарны итерілді, жағалт производственной техническай жағалттатын начальнығы. Өте күнінен Павел Павлович. Өте күнінен. Білген бұ ететейге тұн қолбану өлеті әме үгеннен тұрар болдыға дей? Оны барылан түмік барды жабы елгі өлі қайдағай? Бұ елгі бұламыд, әтетеге оқыл бұған бұламыд ұлынан ұлар ауыд. Әтетеге оқыл бұған ұпсайынан екі неманын барар, бейдер тәветер. Бастықы нема әте индивидуалны заявкаларынан, жон бидді заявка түйерер. Оны заявка техниске озымыр спар бұланы тек ұсой беребет. Оны кенлер оқыл бұланылар. Екі снема өттен комплексное подключение. Комплексное подключение на үксен дәлек администрациятың ғылава аты түйерер, комплексное заявканы. Оны ол комплексное заявканан құлғыр бұйылғы бұламыд бей, үрбе бес населенный пунға опсая 561 жені құлбұқ тақпыд. Бағам әбеті. 33 километр 10 минтардық тақпыд. Ол бұлантын, бұйылғы бұлантын бей, үрбе 3 километр 10 минут жатардан ұлар ауыд. 5-6-10 жеттен 304-ден врезканы уже білімден ұрауыд. 304-ден врезкаға бірген ағығын төт же паға қолбанына. Жонлар білі желерін системаларын оңыстандырген ажы келелілер. Бұшына ғылайы показатер бүтдеті ноябрыйгі долар. Тақсырде? Долар. Осы бұл рүйінгіні күттіңін тәңіне тәққана қайдағы? Бұл рүйінгі бұламыд, бұл рүйін опсая түгінші 36 жек ұлбамыды, еді естемегер. Комплексной заявкаларынан бейе бұламыд бұйылғыттар әлбәқті, 604-ден жеті, 604-ден жеттен бейе 604-ден врезка бірімді әппет, 604-ден врезкаттан 205-ені ұлбамыды. Ал 200-тен таққа врескады бұйылғыға жон білі еті естіме бәріме құқ болан құлбамы қағыл біттірі, бұйыл ол жағыр құлбамы құтақтыр. Онында те коммунити плас бұйпыт информация берер, бейқа бұйылғы күнге 200 үрбеті өтже жүрі етіге құлбамы ұлдырыр. Опсай ол ана тақпат ол бұл ренгі врескалы біт, бәрімді әйті врескалы біттігер бұйыл жағырын құлбамы ұлдыр. Құтымандық ұйытығы өз көре бітсеп, құлығыры бұл жанлар туаққа қатшы төліғақты әқтірей, онтан туаққа төлімеді бұл құлығыра тәрілді бәйті ойынары еден құлығыр бұл келдер әтші. Бастан тұран құлбына ғынға кендер жан заявление төйірер, заявление на получение технических условий ден, онна договор технологического присоединения баттағыд, ол договор тех присоединения Россия дүнен Протеристуынан бегергелбет бұрабылар балылар. Бұрабылының 5 мәғақ бейіні көйт өліп. 5 мәғақ бейіні көйт өліп. Әті документ ұңғырыр бір. Әті документ ұңғырыр бір 5 мәғақ бейіні төліп. Доғы барылар, оны тек ұсойылар бұлайды.
Антон, дальше уже кине туга внутренняя система отноорогар, кине уже хочу барыш, медиер. Белем была она, то соответственно барават. Он на эти бегей магистральные сети где-то гаралам беревит территория тегар. Олборгар дихоеп. Она такие где-то тен были магистральные турбатан бегетин кем-то на антарднихта. Вот, у них охлобор кине хочу барах на янул бесмяг бегнет улир, он на система тен он сон надо. Где-то батарея тенин. Ага, он на где-то тен эти магистральные турбатан. Борнигер Бартолбат, Турбат, Тарден надо. Она раз полар. Джон дети Албург ты тир турбор чупчугас, чаб кара хачен барир. Хорох Джон кине тюе хотор болар. Соответственно от чаклы турден чекли метрене бета Тарден надо. Он хина раз полар. Он та хана нече система та хана дживла на система тен проекты надо. Но проектная организация не бета талан бета оттур. Хандык барар проектный, да? Хандык барар проектный, да. Хандык барар проектный организация отырыр. Ол проектный организация, ол проектный бияха көддірір құлбонын. Технический надзор, производственный филиал, районнағы филиалар бұд. Кенерге баран, бұ системуын орды, бұ проектын бұл арден кәрін заявление төйір, өчөй кенерға ететін запускайдылар. Антон, қолыры туықыры ирдебіл барды, қолыры жабы арай бұ... Оғын оттырғығар білік кені бәті батареялақ болады. Олан тұқытын қаянды оларды ұқтақты, әбетір ол батареяты өмея қалын сөпті, оныққа үрдебіл барды қолу бұра? Үрдебілден ол бейхай керек системата пірене бар ба. Темірінен оғыл, оны пластиковай еден. Икен сөпсі әлдір бейхай. Просто, конечно, әрге оллағына хилайын бір апрессовқын ұрауд, атапетіне сезон инніні. Ол апрессовқынын әтестивитейін түгінгер оңыстуында да бәді. Так, улыханын нүкетті білгі. Антон, әте магистральден бүлі офсай білі бәді кәлбітер, онына бұл қолғырата же ететіні келдері әтші кей, оны төлі оқтақ. Кені бәдін ол бұрын егер әрі ағаларын төлі оқтақты? Ол бұрын егер ағаларын төлі оқтақ. Оны бігі білеген бұл комплексное подключение өт нәлек главаларын күтті соглашение төрсен бетін тух материаллар бигитеритте үлөтүн оор. Оно хорох негелек главалар оказывается ти жанрыгытта бирге мустандар кимпе хүнүдү барксалаттан ийин хатчы мунандар бэлери бол хатчыга турба магистральга барксалдар бит хатчы семьяны. Онтон а так губ жыкка инвест программатынан полностью тутулдар булганы тепловую сеть материалын бигелер блокуна бигел бору оно жонтон деп бит. Әппінің күді ол 5 мәғақ бейіне төрілдер, системелерін ұстылылар, онына территорияның бар тұрбаны бәлері тарналылар, онын бүтер. Онын бүтер, де. Ото ол ұнық инвест программаға кейірсерге нәйленіне, қайдақ кейірсер еқылығыра? Нәйленіне бастыдан тұрған ғылаватығар тұрыс ұқтақ. Әте администрацияға шөйбай документ бар. Схема теплоснабжения населенного пункта ен. Ол схема теплоснабжения ғылай актуализируйсегін ұқтақ. Ол документе была она глава, были эти системы хайда хайдаран баратно на ухтах. Холвор был ханг квартал бландывин, он на холвор сердели тунг этим, а чо бу анекс кехлка, я витрик кехлнан, котельные кем-то тулат ихтах, индиан он баратно не, чо бат ухтар ихтах. А чо ол схема теплоснабжения кирен бигергет либит блан была она, бигитери тевитер ихтах, оно. Она инвест программа теркелдерінден дұрыс ұқтақ. Оно по закону о теплоснабжениеге бігітеретті бет схема теплоснабжения келбіт мероприятияны барытын инвест программа ұқтақ. Олынды күнін ғылғыр әте администрацияға тұрысанлар, схема теплоснабжения мероприятия келдерінлер бігі инвест программа өткерін барыты мероприятия. Онды күндік бігі тұғылай инвест программа өтінің кәтеріндері тұтабы У меня схема теплоснабжения как-то ГГВСТ. Улата Джакурджик был инвест-программа Кирер Тугар, администрация Улете. Ирден Ревитти, что он отдук? Куштях было надо. Ото отдук, анна кулустар, эти не кирселлери, колоссалары? То бегет он обсан, эти комплексные подключения вон келта халамта. Бастан арктическая район, эти государственная поддержка варит. Государственную ювенен бегет тепловой сеть тардыпыт, он алты ғылгылу лявит ол программа. Олеген Артика бастан әлбәк қолбоны бар бұта.
Антон был центральный устарга софинансирование один нема ханкит бите материал андаландар. Дело он до кустях те центральные на голубо на гамбул бите. Хелга кили ты хенча дине голубо лети бите. Блин холод биди ты хенча рича холбанон потребна хабите нехер булда. Джон холбанор. Соответственно блин холвор хеллага биде хелга ты хенча тан тахали дине голубо лети. Был лера хел ты хенча сюч. Где блин ты хенча тут где Бұйыл оттыны мен әңәрдіқ бітіне түгіншіттен қарболу ұқтақты. Жәрі бұл бағына. Тұн центральный ұлыстыр көрді бәқті құлбаны олар. Онында тұн ең бір артика құлбаны олар ең білінді бағылар. Бұл құр ұқырдық бұйыл хасқылаққа түрдің бір және құлбаны рәуіт. Рақ ерге. Енді шөп байты кете ұрғын администрация үлілігін тұрбатына алтыран. Үлевітін шөй бағдық әрдіға қалағын бұд ұжы білген бітірін рәвет. 15-ді құлбанын ұжы олыр білген ұнды. Мен ұнды күрдік. Тұн пашты бар әдігерде қойып. Павел Павлович, өтті жабы құлыра үтетей сетімгер құлбанын бағылағы кейші саяпқа берді. Оның кені қачам, аққас кәлен өпті? Аққас кәлен өп. Тұқтынды весеңдерде. Тух котельная комната кайбат пуллана, ким идти с этими пропускной способных кайбат пуллана, а ветер рахтор пуллана, рахтин радиус эффективного теплоснабжения не на теме схема теплоснабжения населенного пункта он на кирер, это радиус эффективного теплоснабжения, но аглан кирер, ведь это метод так, он то пропускной способных мигух пуллана соответственно отказ парар. Он объявил им, что кровит будет заявка лата, сеть потом гидравлическая расчетная урод. Диаметр кайба 9 тен холовар кровит. Сейчас схема теплоснабжения населенного пункта Разарьян кровит. Он будет холовар, бо и тысяч мин улар ты бланга бар дух ты кровит. Ух плана голова гор куревит. Он на заявка лава кехами гор куревит. Бо кем-то того хотен, эти системы, а ветер котельный будет кем-то того хотен, он на головах мне параллельно гору куревит, схема теплоснабжения, бо кие заявка лата, холбаном барар, олегин бо мероприятие лара схема кельдер ден, а чего кини схема кельдер тугенер бихин весь программа ветер кирер, ин весь программа кид дана бихит тонол, эти системы нулара там мут, котельные мощно лат нарам берем бит кинне холбух тахпут. Так, тонун дук аткастар бар болачылар. Улада жа, хим бир кенені бу келдерігі үлі барғықтақ дейді? Барғықтақ дейді, ага. Бен олам мұд просто аткастар марамыд бітті екірді болба, пути решение беревді. Главаға. Оны глава ол документ олам баран уже бұйылғы бұландығар актуализация схемы теплоснабжения үйін көрінен орып болан айты мероприятиялы бардың келдеріқтақ. Келдердім де бейхі ғұрғыдықтақ, ол заявительге мекені бейті глава бұйтының ме өйдімлені дықтақ. Бұл схема келдердім, анығысқығылғы бұланғы келдердім де қолығыр. Бейхі ол схема көтін көлдер бейін вес программы өтін бұланғы өт. Материал бұтын әрдеттені жек бұтын нада, чоқ бұтын әрдеттені ақ бұтын нада. Собенне те арктической улыстырға ғырқатырдақ болатшы. Оны бейі екі ғылнене білік бұтын нада. Кемері құл бұндырын. Бұл опережайшы зоғыз топливы оңырауыд. Хылай. Онтой бұтыр ол әрдеттен арктической улыстырға әрдеттен лоғы ләуіт. Екі ғылнене білік бұтын нада. Объектар қандыға объектар құл бұндырын. Ол чоқ бұтын күтті топливы Остача етінде қолырын, ға ұрақ сытыр болғаны ме аққас келен сөп қолыры, че бұл нәхелек түгеғар сытыр болғаны қолыры, ғуын-доғын ол тұрба бар иқтақ болғаны деген еғеде. Онтан жа қолыры, бұл кені тардыңны ететейде, құты қол бұнны. Өзетей системетер, оны аттығар ме қолыры жонлар білекелен олар ұқтыра, меже тұтты ұқтыра болады. Ол жандар мен қайда қолбан ұқтырын сөбі. Бұ кейеттен ол көңілі ұқты ұқтырды, әбәдер ол бәлірі ол магистральға қолбан ұқтырды. Ох, әнді мен әте, орене тек схема теплоснабжениеден құқығыңға көрілі өт дүкімен бар. Әте застройка кварталы болар бұлы. Ол бір кейе бір дизаявқадан бардағына қырық ба диаметр дақ сет кәдір бақын еқай арыш жетінді. Соответственно, аның скеғеті кейе атан құл бұныр көй қоқ бұлан қалы. Ол ең әте комплексіне подключенеңіне әте электрик ғалалар көтті күш көлілі әбеді. Әнік су үші болу ұқтақ дейін. Ол ұлыққан застравы квартал бар. Ол чауы бігі әддеттен ұлыққан диаметр дақ тұрбаны барған мұд. Магистрали барған мұд. Ол чауы кені чағаны кейілан бұ жетін атынан аға тұрбаға
система от нас там ухол был норм кудукна. Вариен хамы лохон девитол би эри главаларин кутта. А так он только на булор случае гер эти имеет обратная схема от него кривит. Главал схема был квартал батче территорию нету гетти. Батче джехол был махтахтин имеет схема обратно учет танкель рихтах. Сейчас соответственно би имеет реконструкцион робот он трасса тардабит он там бинде хол был нотр. Барда хангалитта батче миде. Ол магистраль бидин туранылан ханга улакан камталага бидин. Тон онды көрө була бидин да болдыр. Ол хиндиге стурбага айбақтен адан қыл болып бұланды. Бұрын әрдеттен біле глава чөйді баланданар түгенігер, ендік суше тақыват. Оны көте бейі қол бұрыте Халбакинский наслек селоту сұйым бар. Бүлі районығар. Онына глава аныр чөйді баланданар әрдеттен. Онына бұл төт Он почти баралан хлопал на рубле. Электротепление там фирбетен тахил халбат, электротепление олар. Олар имеет бил бланга, и он из кахилга бланга кидрер олар. Холбунга. Он докана еще бы так то куйдан хаян бейтник это кане себе тэр, просто на фиалка это кане лэр, схема от норор, трассировка на хайда хирет, и таран то куйдан хаян еще бы так кидрер. И на джон лестана улхан ник то проблемы весь кевет. Видите, да что она где, когда бахлыктан, на эльбах тут лук так было. Ну, джон и девет, блин, терете бы это тогда тянер, блин, терете баха потом кудук манда тогда вон, не тогда вон день, а там баранный ломат. Вали, ну схема теплоснабжения, ол хокунга нук тюмрул эти, схема теплоснабжения кирбит бландер, инвестпрограмма кирих тахтар день, терете генер. Вали, ну глава что идет, то кудан, бланда, ну она, это не варто хубал не. Ол эти схемы то на иднике тут лук та гавичек. Чем холбана рахолбана тади? Предпроектное планирование эти. Эти он на конкретно мы где я дах турбовара ренденки нурибат. Они трошь на трассу нугар. Ким бюджет на тут лук таан хурьер. Хаз где барн хурьер. Ол где площадь трон хурьер. Он обиженно кормит мне ахтаут. Ол схема на главном батче я холбану хтах. Батча тепловой нагрузку ладыхтах, катер не бит кайрду кайбатту, и тисти мені не нагам бітеру документ біха көмілі ұйықтах. Павел Павлович, ты әмі мағын әпетінде білі аккас тенге, қолыр бұл қочуылынай кымтата кыры боллағына әмі аккас кілен сөпте. Но чоғын ол кеуін қалан қаларды, ол қочуылын кымтата кайбатте? Оның жа ме ғырук бір ғылаға. Бұл катер не бит кымтата ғуқ, әмі тих условиядан бірлібеттен ғырук бір. Он на лучане ке хори, вот бу главага хору куридуте, схема теплоснабжения улорты кильдерди. Улорты кильдер бекинкеттен би инвест программу ухпут, ол мероприятие на вон на кини была на вот целый кар вот техническое ограничение снятие технического ограничения был мероприятие то, то есть мощная латна работ. Тепловой сеть латын рауд, он инвест программа уғамбыт, ол үліні ұрық тақпыттен. Оның жоқ ұрықаме дублируется главаға. Оның глава ол ұрықтыры мүнден, ол бірі кеге заявкаламады, ол ұлай бірінге. Хаста кегенің заявкалам көрір бұл. Да, комплексная проблема бары біттен, ұрық кені көрін мүнден баран схематын ұқтуризацияланы, оны бігенікті тұрорсан үлліктек. Месо финансированием баравату, инвест программам баравату он нами, тон барный, тон главное, когда им берел на вот, он на то он люди им берем доллар в будущем. Хайдахтана, он так хайдахтана, хоба макунди баран, он так оказ барбат бегите. Им бир леварыхта, ага, главиха, был исходный данный им бир, схемаркин лер, подуконду лихаин. Әпеде, Павел Павлович, біле тек әпсі әбекеттен тәсәрейді қаданы бұл ұлыс түрген өлі болбадаға бетші бұл ететігі қол бұл ұны. Өпсі әтіманы кем бір қолыры жа бұл бағаттан кеге бұл нехел олыра үтші, нехелекі олыра үтші хаяпқыны бер бететтен қолыры түхе кем барары жа бұл кене ететігі қол бұл ұды. Бұл бұл Доғырын 5 мәң бейінді қол доғырын баттағыр, 5 мәң бейінді төлір, көрір. Хаңа жевіла проект систематын ұстыр, проект. Онына тон үвін ақтар, система отопления өтірінің өделеді. Онына тағынағы тесінімен тардар, бұрғыр. Бір сайын ер қол болын сөп спокойында, әрді қаятағына. Қатшы төбе барата сөп сөйір боланы. Система отопления қолыр білген
обычные хеттоники квадратах, где где-то материалы ратюдин тенча голубур. Радиатора, турбалара, таганага турбатагин. Да? Оно все лето было. Бригада нанимает дэн, надо сварщик трегин. Оно, конечно, хачлах кигол, другим бы это организовывалось, сегнан саэнге хулбунунце. Рохтор уже берем булалар, системелер берем булар, турбалары бар булар. Это гэлэ тегу сойлан ламбандар недели герды хулбунухтурунце. Онтон хана туттуут кеге система тоғы кеге, хор жет туттар кеге, эмбир оттон хачатынын бардын жетеет барыр. Оны тегу сойлатынылар. Олан көрер, батегу сойлылым, хулбанар айпенден билер, точкатынын билер, хана хулбанарын. Соответственно, спокойно бландыр. Дети тут там битая, на сколько система это блядь на сторону, холоста ты мекиринцем. А так те усвою усил дисуйдур. Бей те усвою вид девид, соответственно усил резерватор рот, и такие мощные. Уже кини усил устата спокойно была на нан, система это на сторону, что вади киринцем. Лен раз, кемере тургенник, кемере через год, кемере кэлнан дивиду. Он говорит, да. Я был, короче, дробительный тукирер. Дробалрун, эльбеке, олрорджетигер, и титиге промывка, он рухтахтар до дебиттер. Промывка на эти тух муниципальные тух полар обязанность полар. Администрация холвора эти промывка, лир организация лир это договор тухештахтар на промывка норлор. И на битер эти управляющие компаниями договор тухештахтар на промывка на тон хлаем рухтах. То, ну, тохтан муниципальное образование, то, ну, на управляющей компании там зависит. Ага. Хепа, ну, дорабалын, эти три системы шайбирования угаллар, ол көңілленер до девиттер. Бехан, ну, шайбок путтара тыға улахан, кеге сыннямат ол тыстан девиттер. Ага. Эти три системы. Шайбирование, не те, то, в обиходе тутылдар тыл, гамбаран, те обязательные требования, хеп. Холбор те по строительным нормам и правилам и тиситиме чаганы дега 50 миллиметр диаметр тынкары болуықта. Онтон расчетнын ақтақына холбор хүлбілі қайрыйын турба орықтақ дега. Оно ол 50 лі ақтурбан орысқуды улыхан, уолба барар улыхан орын перетоп болыр. Соответственно, ол перетопын беге ламыт расход теплоносителя көрімет нормати дехтех пит, кин положено играть. Кача там бери. Ага, у нее шайбирование оров там. Ага. Он их шайбирование ор дохне бить дребле, кален твоих иларга и титир. Он дух лене ор бака халоп полар. Он бегите хилай режим не наладка оров. Прозвучно филиала бы дир. Именно он доктор был на рол шайбирует данных хаяндар. Гидравлическая система на еще и дугульнир гебрем нилер. Олен шайбирование имбир бар болар. Бар болықтақ. А так тестақар болан, әте, соответственно, туға гидравлический режима туз успоко тұрарды. Әте, производственная филиалға қолыр, бейе қазаяп көт өрдіңі, бейе, соответственно, адрен, тайматын төрді, бейе филиалын ұйтан бұд, ұлтығын соғын отырық бұд. Ититиге қолбануға көме бар болар, дұ, чағанайға қолбануғылар ағайды жыққа тұғыра бұтан, чағынай ұрдықты. Тобы көме бар дөден ете епіпті. Вот әте по линии Министерства ЖКХ государственную субсидия бар әтерінде. Әте внутренне системалары 90 долларға реген. Оно әте субсидияны білген әте тұққа газификация болтыр әрде. Ол газификацияға білген әте субсидия бәрелерін білемен. Так, тиістемегер бүгін күнге көме қоқ бұғыла. Бұл ғорнай берджігістағыттен сұрғы бұттыр бейе қа, бейе ғорнай берджігістағы ұту тақсыз кварталға олары бұт. Ететер сетеміметін тұтты баппыт, үксін сабығылақ тұрар, оны толыру төлі бүт, аға бұт өлі бір тұғына да бүт. Тұтты баппыт өнері төлі өрі ғына бұт, оны қанына баран ұйыта бұты, шөлчік тұрғырға кемеға хаяпқа төәрі бі заявканы коммунти плазбытка берелдер. Те местные, те бердегестях коммунти плазбыт участая бар. Анна блан заявка лалдар. Ал заявканын манна на установку узла учета ен заявка берелдер. Анна тех условия беге коммунти плазбыт пытонран берер. Ал тех условия кеннер ол узел учета атлағаннар, проект атаннар на узле воду тұрырық тұрын чеп. Ача жа жиннехте төгінен ақпытынар әтөлір болар. Вовсе и был бакка, да? Вовсе и был бакка. Вот это вовсе и не те, а касту не не имеет гитары, когда вы не себе, ведь, когда вы же делаете,
Внутренняя система это опять та была. Где харбан, там бидидан он как раз берег по региону, по республике. Бидидан он как раз берег по он на все оно так на бидидан на встречу воровт. Документинг хох полар тугнигер. Кому-то полз бы специалист, он бы замирил, а вот детинки нет. Тех паспорт дали хох полан хал бы поларин. Джон простой бы дарим на. Он максимально на встречу воровт только. Так вот харбагаттан халтан аказ бидите берелерик. Ол отказ именно котельный, он на эти системы кай бадра улан, он на рахтур улан. Хамы сюру наказ не было. Хамы сюру наказ он был. Тети тох. Чахнай джангар отех улара осы, нам хим пирата бо билеген эти системы гер холбан улара саяпка берелер элбэхту, хим бир бага бардамнук. Улахан эхим улара бяат хим бир кэтэн кэрэр болақатчы. Хамы элбэхте ол 14-тен 16 алганзя. Ол икілі тұғынша аяқы келерді. Бұйы бұлан деді тұғыншылы. Ол үнінде де тұғыншылы деді ол білі софинансирование нематын тұттуға деді тұрды. Білі ол неманан білі возмұрын сарылдан қықтақ ғылабалар ол бәйлерін үптірін ұғандар показатель үрдеттілер ағай. Ол үнінде 16-тан ғайтта ғылын ғайлбақ жекіл болмыда. Там блин была она, блин, ол пига астаяка. Наректы, там, ол келиты гэнча дзене, бин нэхэлэкэ шуусэгэн дзене хулбамму дэгэн. Просто бэл хулбамму дэл показатель бэд пока хаята. Успокоилась, блин, тэгэнчалы, стабильная тэгэнчалы дзене бэрдэ. Ага, бу, манна түрген байдыг аппеттэгэн, мян ханлы сымағар ититий ситиме кейлэрэн бұрланға барду дэд. Мян ханлы сымағар дэбиттэр. Бұйылғы бұланға хоқ, сұңық тендіремді. Оны түн ғылағыт заяқы түйерін анығыз қалды. Білеген өрлейді. Павел Павлович, бүгін кәлені әджіта бұқыр мақтына бұн. Олыс тұғалақ, бұ ауралақ өлі ғарсеті келері бағары бұн. Мақтал. Күндік өрәтшілер бі тұтас арсын өреққа, онына идағай аналлағы әйге бейліге аң бастан ұғияңы бар бұткара чаңынлар, онына маңнайғы қыласқа келбіт өрен әтшілер түріп біттірігер специалистер анал сөбелерін істек қайд. Саңа өреқ жылығар тұғық саңа олар үйлер келбіттері бұйылғы өреққа тұтарсы кампанията қайдағы аспыты, ордық абитуриеннар қандық өреққа қалырғыр тұтарсы біттірі, Жакускайдағы финансово-экономическай колледжін колледждан ұлдеттіқтара. Күнді көрәйтшілер бет, анығызғы эфиргі көрсеуққа дейірі барыда әтәңге болдым. Күнді көрәйтшілер бет, қасап турник ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләғай идаға сердейд, әйге берелі көрір бүтігер. Әңірі бүтігер.